Idol Joan Kamen. Pipigan ni Atty. Charito Malica, dati City Tourism Officer, iti syudad Tilawag makapektar, iti turismo, iti syudad Tilawag ti presensya, dagiti Badyaw, kas karigiti daddo mga ili pag turturungan da. Kinunana, kasapan ng respetar kadakwada, ket adadan tulat ng kaiwarang, yung masapul kuma, itipan nakaisimpada. Imatad na ati sana pa nakakontrol kadakwada ket iso iti maimulagat ng impresyon dagiti tao nang nangro na iti saan da pa nakapasayaat. No pay kasta iti biyang ti lokal gobyerno iti syudad Dilawag idadaan met ti City Social Welfare and Development Office mang pedad kadakwada ti assistance numan pay adon agundaway ti panang tedda iti tulong. Para kanya akit adda kasi ala with due respect to them kadwa tayo latasod ang Pilipino dan tulak ang dapat properly net ngamin proper ko maiti panagwara-wara da tayo mabalinte amin ti agwara ang proper tayo ti panagwara tayo ng digito ijarda akit talaga makaapektar because ti impression ngamin iti may nga turista akit apay nga hantay makontrol o no hantay laeng man makita iti pan nakapasaya at kada dito'y abanag so nga apektado dito anyway timet City Social Welfare and Development Office tayo akit nakasagana latta ka deta taadot gundawayen nga mairep-report kada kami i-coordinate ni metno ka iti CSWD iso nga agputida metno ka nga mapankitan ken aramiden da datay umnulokwa nga maaramid no alaen daman wenno kasarita da wenno mabalinda nga ipasubli din ang gapuanan na babaen iti panang provide iti pagplete wenno anyaman nga masapol da through our CSWD. Si panagsarita ni Atty. Charito Malica, dati City Tourism Officer, iti syudad Dilawag. Okay, so Idol Joanna Madida makontrol tata kas nako nakarod earlier before the news ket adamot Bill of Rights da ngamin mabalin nga na ganan tiliwom da tas ibalod mo nakas pagarigan di ba damit latang kaiwarang idol ba nang ruta deti amo mga mabalin nga tiliwan pangikabilam nga rod kadakwada nakas pagarigan di ba digite ko mati kanda ti ayuda ko mani ngamin Idol Joan. May kanda. Abusado da. Kaya talaga, sample, kaya nga dalatagang kaya dati mauawat sa inaldaw. Sado mo, di gito, yata talang kasay. Ti arig na nga rod, di giti agaw, awat ti ayuda, sudakat kakaraman na badyaw. Tama ba ako doon, Idol Joan? At ati ba joke ta nga agtrabaho talang nga agdaw-dawat kada iso maamin hindi ka digiti padang Ilocano nga kasto hindi ka grupo da. Semi Idol. Ana nga semi so lang ay so awan nagdumaan da agaw awat lang ti ay ayuda ano kas pagarigan digiti agbaybay ti buwis awan maalad da sika Idol Joan nagbaybay ka kang kanayon iti buwis may kisayan ta sweldom ada na awat mong ayuda negative pa nakaramahan na di ba di kad lang sa wensang ka nga badyaw okay so be proud Idol Joan go ahead Daman dito siya na Dilawag, 99.5 Lawag, Idol Joan, in Tata,